18 Mart Çanakkale Zaferi'nin ruhunu anlatmak için Türkiye'nin dört bir yanını gezen Gezici Savaş Müzesi otobüsü Kayseri'de. Doğa Okulu'ndaydı sevgili izleyiciler. Öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği gezici müze içerisinde birçok eseri barındırıyor. 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi'nin anıları işte bu otobüste. Gezici Savaş Müzesi Türkiye'de 81 il gezerek o şanlı zaferin anılarını bizlerle buluşturuyor. 18 Mart Çanakkale ruhunu anlatmak için Türkiye'nin dört bir yanına dolaşan Çanakkale Müzesi otobüsü öğrenciler tarafından yoğun ilgi görüyor. Dünya tarihinde bir dönüm noktası haline gelmiş, tarihin akışı üzerinde belirleyici bir rol oynayan Çanakkale Zaferi tarihimiz için çok önemli. Millet olma bilincinin tohumlarının atılarak Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına zemin hazırlayan bir prestij ve azmin mücadelesidir. Öncelikle seni tanıyabilir miyim? İsmim Ardacan. Ardacan, neler gördün burada? Askerler vatanımızın için savaştığını, binlerce askerimizin feda etmesini gördüm. Başka Neler hissettin peki? vatanımız için savaştıkları bu topraklarımızı kurtarmak için. Eskiden Çanakkale Zaferi'nin ne kadar büyük bir zafer, ne kadar zor kazanılan bir zaferin, savaşın olduğunu gördüm. Eskiden askerlerimizin çok zor şartlarda bunu başardığını gördüm. Dünyaya nasıl kanıtladıklarını gördüm. Peki şu an biz o müzenin içerisindeyiz. Neler hissediyorsun? Böyle çok gururlu hissediyorum kendimi. İyi ki Türkiye'de doğmuşum, iyi ki Türk'üm diye hissediyorum. Bu şanlı zaferin yaşandığı yıllara ait eserlerin sergilendiği Gezici Savaş Müzesi'ni müze görevlisi Dilhan Meryem Aksakal anlattı. Gezici Savaş Müzemiz 81 odaklı. Her tarafa gidiyoruz. Bütün okulları gezmeye çalışıyoruz. Devlet okulları, kolejler olmak üzere her yere gidiyoruz. İçeride yaklaşık 4000 ile 6000 arası eser bulunuyor. Hepsi Çanakkale savaş eserleri oluyor. Yaklaşık 102 yıllık eserler bunlar. Öğrencilerimiz yılda sadece bir kere Çanakkale'ye gitme fırsatı buluyorlar. Bir okuldan yaklaşık bir sınıf, ortalama bir sınıf gidebiliyor. Bu nedenden dolayı biz arkadaşlarımızın ecdadımızı daha iyi tanıması adına, Çanakkale'yi daha iyi tanıması adına bütün okullara ücretsiz bir şekilde gidiyoruz. Arkadaşımızla tanıtım kartları burada. Broşürlerimizi dağıtıyoruz. Öğrencilerimiz geliyorlar, müzeyi geziyorlar. Ecdadını biraz daha olsa tanıma fırsatı buluyorlar. Biliyorsunuz ki Çanakkale gerçekten büyük detaylardan oluşan bir savaş. Kolay kazanılmadığı 14, 15, 16 yaşlarında çocuk şehitlerimiz var. İnsanların biraz daha bilinçli olması adına bu şekilde bir proje imza attık. Peki okullar size müracaatten buluyor da siz mi belirliyorsunuz? Şöyle, vakfımız zaten Gazi ve Şehit Aileleri Vakfı. Daha önceden bize e-mailler geliyor. Okullarımız istekte bulunuyorlar. Büyük bir talep var gerçekten bu konuda. Biz de okullarımızın isteklerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Kayseri Doğa Okulu öğretmenlerinden Bekir Şahin, Gezici Savaş Müzesi'nin önemini anlatarak Çanakkale ruhunu yaşatmaya çalıştıklarını söyledi. Otobüsümüz Çanakkale şehitlerimizi anlatmak amacıyla düzenlenmiş ve Çanakkale'de yaşanan o savaşlardan bazı tabii ki geriye kalmış bilgiler, belgeler diyelim, bunların hepsini barındıran bir sistem şeklinde düzenlenmiş. Öğrencilerimizin mesela birçoğu zannedersem yani Çanakkale'yi görmemiştir ama buradaki bu otobüsle düzenlenmiş olan sistemle Çanakkale ruhunu burada yaşatmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızın milli manevi duygularını biraz daha üst seviyelere taşımaya çalışıyoruz. Yani bu vatanın kolay kazanılmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Onlar da yani bu etkinlikten çok iyi bir şekilde yararlanmaya çalışıyorlar. Güzel bir etkinlik oluyor. Hem bunu düzenleyen vakfımıza teşekkür ediyoruz, hem sizlere teşekkür ediyoruz. Bizi bu şekilde geldiniz, şereflendirdiniz.